Yesterday, I come wish our lady Queen Rita congratulations because person wey do operation, na congratulations dem dey wish that kind of person. And after all, me and Queen Rita we no dey quarrel. Make una hear wetin Omozo talk after me don wish Queen Rita congratulations. Make una share this video for me, una give me thumbs up, thumbs up for this video. Wari love and like me. After me don wish Queen Rita congratulations, Wadame Omozo ta, una listen. Fabulous presenter. See that way, see that way go uproot womb. Hey, a wombless presenter for social media. Madam, Now, listen, wombless presenter. Adeko, I vote I for talk and say most of what you write, they dey sick because one of the things wey they talk about, you go know say they are sick. Okay. They are well. Madam, yo, Egbe mara, eh. Wage, share this video. If you see the way their body go dey pepper them, you go know say no well. Thumbs up, guys. Now you say if you not face wetin carry you come for media, that's how you go end up. Sister Coco Beauty, you face wetin you carry you come for media. Wetin carry you enter the social media? You face am. Nwunye wey don nwunye on social media. You come end up go dey carry fibros. You come social media, come say you be boss, you be this one. Ayere gbagbaloa, ayere gbagbaloa. At the end, ira ayere fibros gbaloa. Omozo, fibroid dey your house. Na because of you, now be no one make Queen Rita come talk say the process of fibroid, how to go about it, because a lot of women get this fibroid. Fibroid dey with you for house. A fibroid you will allow. Iye Kevin of a fibroid. Dominic of a fibroid. Share this video, give me love and like. Omozo, see the picture one I put for here. Omozo, how far? This picture so na agwa bira wa big wa. Omozo. Wetin make this Mama Kevin belle big? When you nearly do Atilogu dance for here, all of the atagwe, we nyawa, nyawa. The belle na dey big pass that one. Ni baba la wa gbe wa gbonu wo wa. Queen Rita is my friend. What do you expect me to say? Ni la den do asagaya. With that be told, we marry me am of your table me ati gbe a. We na jabe do atagwe of your table me or when no give a breme. Shit, e no give nothing go breme again. Because we not be friends. Me and Queen Rita will be friends. Congratulations, ya gbene. We be fair brother gbogbo. Yes. Omozo, I put it to you again that we be fair brother gbogbo. A fair brother ogbiye Kevin Vabi. Nana mi we, umame ti mwe ko ni ye Kevin. We la dia we agbe Queen Rita no ya mo ge yin. Queen Rita don, e don, that one na. Omo ge yin ne, e give me fair brother. You should be happy. Say Queen Rita come talk about fibroid. No we make na gwale we no hear me ye Kevin here. You dey call Queen Rita wombless presenter, but oya abiome abiomene. Omozo, you will be prickless presenter. You supposed to do operation for your prick. Share this video, give me love and like. You dey laugh woman wey don go do fibroid successfully, she came back alive. You wey get small prick, prick of 2 months. Prick of 2 months, 2 months prick. Not be say na person tell us. Now you use your hand throw away your gbola for us, mo see. Ukioma ko gbola, ekia no kama. Are you okay or something? Omozo, are you okay or something? We no dey palu. The next one you come on social media, call the phone, say nothing happen to you. Now I make an argue. Queen Rita went for checkup, found out that she has fibroid, and the operation took place immediately. You wey need operation for your prick. Mama Kevin, wey you dey call your wife, wey don born for three different men, abi four different men. No more spermatozoa ne ma, ona do awe bobo bobo ewe kwore. Ume te we nu aya kien ye Kevin e, no mi na bi ovioma, ovioma abi wa gbon. Na na ha wo ma mo mo. Kevin is not your son. Ovi gbo bi Kevin. Ovi edo bi okpe anokpa. Ovi edo bi ege anokpa no wan. You need operation for your prick. Don't want me tama we me tama we na. Agbeni tama so we. Rita say, yeah, we fibroid. My people, my journey of fibroid, how it you for you to dey happy. Iye Kevin go see person wey dey talk say better pass my wife. No, see person go wan weta go or mass, God forbid. Amuye Kevin me with 10 million naira imu. With Italian passport imu. Hey, de now. You see young girl marry, now you don't marry. My wife, you say infection kpekus, nene me kpekus, but he use am born four children for one man. Iye Kevin wey no be infection kpekus, na different men. Na Iye Kevin go born for. At the end of the day, wetin all men don kpoko put, wetin all men don reject, you carry am from there. A desperado woman. A woman wey use the pikin come dey look for your hand in marriage. Okwa gboni kia. Well, I wan weta winye moko. Where we moko? Davido, he do him marriage now. That day, that's why he come out. Davido do him marriage small. He not lad. He dey big boss Yahweh. How far now? You know, you not come see how Davido marriage shook the whole world. No, no, me where Oma Akia with the Nigeria. If you dey waka for the whole of Facebook day for yesterday, na Chioma Davido, Chivido, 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 Ara Berry. Ogun gbua amozo, eba bola we gbe. You dey use this thing to dey compare Queen Rita or my wife, Uzuo. Ogun gbera. Abi ogun gbi yu eno wu ne. Eba bola we gbe a. Ola si mumu o. Mo no keke no ya we, soji ye kia we. As big as you are, your prick be like 2 months old baby. Egbe, wetin you wan tell us wey we no know about you? Well, I don't know azuo. Eri wo baba wey dey smile. Baba wey dey smile no make kere. Baba wey dey smile dey kiage. Oye na go eke 2 months old. As the baba wey wan live a fake life. Is this not fake life? Uye fe brother ya wo momo we ko. Ona fake life ya. Na gwa gwa wa gbo mo zo ni babo lawe gbe. No go gbo e we bi e. Omo so you dey forbid to born. Queen Rita get fibroid. Yes. Oya remove Venena. She's fine now. Yes. What about you? Wetin make this woman hold belle like this? No be pregnant women dey hold belle like this. Is she pregnant? Yeah. When we fibroid go wa jo no ya mo ga ine. Oji ekere kan ya mo ji e. Wa o wa wa pe baba o lara mi ju egbe ogun ogbera. Wisdom man, you are blocked away from here. Mugo. Nonsense. Share this video. Thumbs up this video, give me love and like. Wa la, hey. See person. Now you say make dem use the ring back, take balon. Aye ring back balon. Aye ring back balon. The day when people for his house not get fibros. No, you not get. Why? Small girl wey get fibros. Omozwo, if the day when you put for his house not get fibroid, why your belle come big? Why your, if the day belle big like this? You not get fibros. Okay, fine, I agree. All we done. But why this woman belle big? What's the question you know? When I'm wearing lalagbe. What a question not that you know? Agize ya bully e, mebe don priest gize gbe, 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 gbe. Ola do da iwi awa. February oya mo picture na. Oya ta wi awa, abi March. Ejuma ye na ma ye sege ne ko ya yo. O ma ye sege ne ko ya yo ni babo lawe gbe. Uve fibroid wo wa, e manage fibroid gweru wo wa. Uri ogwo, uwe, e ama, egbegbe. You dey make love to woman according to you. But we no know the prick wey you take dey make the love o. Except say na two prick na him I get. But me na, I no get two prick, na one me get. Because if na that one wey me see, bro, you need operation. We might go clear your operation for small prick. Make dem do prick enlargement for you. They care wey do you na go get adult. We had your one, no ya mo again. When it tattoo gbe wa gbon. No, me I call the saga Rita. Èyí tẹ́ tó máa ń nà ọmọ ẹ̀ ní bàbá ọláwọ̀ ẹ̀gbẹ́ wa gbọ́n ní gbogbo ẹ̀. Nsu wa gbọ́n. Fake life go dey call people fake life. Ọ̀nà ẹ̀yẹ Kevin Mana. Okwu agbọ̀n na here. Ọwọ́ agbọ̀n na here. A young boy like you ended up with this edede. Ẹgbẹ́gbẹ́. Ẹ̀yẹ Kevin Magbe, he no get stash for body. It is better for you to marry a woman that knows herself. Wey born for one husband house than for you to go marry woman wey you say you fine, you no get stash for body, you don born for different men. Can you change that fact? Can you use Kevin now to change to your son? It's not done. If you like, call Kevin your son from now till tomorrow. Kevin is not your son. Na your son for mouth, is not your biological son. You that ended up with a very okono frustrating in the Weibo. After how many years in Europe? Iye Kevin not dey desperado. Show me a woman wey don use e pikin take look for man for this social media. Wetin be social media for this Europe? Show me any woman wey don condescend so low like this Mama Kelvin. Abi no be mouth take come, who ni pe ah? He is a gbengwe. After all that thing that you no man now, you no answer am. Now he come dress him pikin. He come tell pikin say, you know, oh yeah, do ABD. No be ABD, no be Mama Kelvin cut his ass for your hand. He married, you know, wa wagmo. No, but now egbe. Wa re Facebook wa we na me we. You are very small. Ekere ya we ya task of your table me. God forbid if na another person marry this kind woman, wey don first born for different house, iye nu ai, iye nu awe, inu ogun gbo e. As e come be you now, which is the best, because why you no get choice. No young girl will follow you because they know say you no get wetin to offer. And you do not love this woman, you are there because of document. Ah, yiri gba mu iwe, irita, won presenter. You, when you get five bros for house. If not, why you never fit give this woman belle? Abi eti awe, egi muna. Come tell us on Facebook say your prick no dey work again. We're not pala o. You will not get shame. Every presenter gets, yes, every presenter get their for body, but your own worst. Now let you want be the presenter wey dey saga people wey prick don come on social media. Yet ugbene gboyegbe. People still follow you. Senseless people, depression people. You are not depressed or Italian lelewe. Maya, you were fast with Germany. Maya, you were fast with Turkey. Maya, you were fast with Austria. Eva no be Italy, Eva na gbon gbe ne mi se all lelewe. But no we care for what time why. You throw away prick, you fall for scooter. Everybody dey drive scooter. Or so una una dey pala o palon. After much frustration, you did not sit down to take treatment. You run out of the hospital. Ni ami kina do age. Ode tu wi wo. Wa ke ni adun do awe la video. Omozuwo. Enwa ume. Wa. Wo wa. Go go. Single marriage data. Beautiful. Classy. Fibro. Fibroid woman ya mu. Ogo ni a o keri ne ya na munu egwe. Wo wo ri eva no eva no ke wetin men don chop. They don belle food. They come say take make they eat. All the boo or titi. If you hear Kevin dey good, those men they don't live am. People like this woman, they don gog. They don make mistake for their life. Now you they come dey correct their mistake now. Now your body, now Mama Kevin for come dey correct mistake. After e don go flares, yeah, you can't zanzan wey ne. Oriso but una do coordinate because e remi nothing, you know. You know say if you leave am, no man go carry. You know the suffer wey he suffer before you come give am attention. That's why they kneel down, they give you water, they drink. For your mind, you're happy. And then, oh, iye Kevin no get stress now. Oh, no get stress. If everybody gbe ko gbe, o gbe yeki. Wetin dey this belle? No na you wey nyara. I only mo ebo gbe ko na no, ne ko na you so na. Vore ko na wetin dey this belle? Ne ko na wetin dey? Omo mo ru we ya. We se no mo ko no ku na mo zo. My se no mo ko no ku. 'Cause the last time I checked, Proud Mom, Becky Love, not a winya Emmanuel. God is this Mama Kevo. Eva na ma ye 2 years igba, ye Kevin ya wa. E ya wa, ni babo lawe gbe. Umaya bie. No gugbu e. Wa ge Quirita na mo ma ne, Quirita no ya mu e fibroid ogeyin. Agwa bi ye Kevin amu fibroid ogeyin, wo wa wa mo. Say na wetin Quirita dey wish people, na e happen to am. Okay, that one wey happen to you that time, we na kpalu. Na wetin you dey wish me before, na e happen to you. Confession swene. You are not confessing directly that if you not tell my madam also do that way. Show me my shame and disgrace. Make I show you your shame and disgrace. I feel still qualified to contest for anything for this life, but you are not qualified to contest in anything. You will show your prick to the world. Mugu. You don't know say if now you be Oyibo, say you be Italo, you can't do your prick like that. You go prison for like 3 months or 4. Because children fit dey watch that program that day. Una banua. After you say juju no dey work. Wetin make your small prick dey outside today? No be juju. You drink, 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 drink. Una banua. Can you ever beat that kind of shame and disgrace? Wokpa kpalun, wokpa banua for 1 year, you experience these things. Queenita biele for ne. If they still bring Queenita come out today, Oyele Moses ona, ona ma gbon. Ona ye na ari zigiri. Oma zedo ne ya go viedo no. Oye zigiri wife. Zigiri by face, Bini by tribe. Ogwo gwa amozwo. Ah, that face zigiri by tribe. That face zigiri by face. Oh, that face zigiri. Ivabola wegbe a. Aye zigiri omo egbe mi ana. For men na yin gwa ve sexy. Na gwa bo aye Kevin Ogugbo e. Ma gbona here. My wife get fashion. Oh yeah, be your mene. For one man. Amozwo, the new Kevin Ebienwe. You never know the one wey you dey o. Total one no ata wey they are my children. Ota, eyin ehole. Igbega ika kiyo mane. Na then you know say they no be your children. Total, ma, sit down. Make you dey form my children, my children. Children wey you no know how they take born. Children wey you no know, you no know how they take born. Ma change your pampers. Again, yana yekere. They form children. Ewe. I form my children. No make care for her. Ogede si ekwa wetin egbo bobo. Ibabo law egbe wa gbon. What we kona iye no wetin do this belle. Una share this video for me. Share this video. Okay. Clap for yourself. Small girl wey get fibros, clap for yourself. Come on, no give. You see, sorry, I say, ona ada egbe, o ma yere ogere no kagbele. When the king dey on a cage, it go be the nice thing to do. If the atrocity and the shame and disgrace dey your cage, it go become congratulation to retire. Yes. Na so e still be for you o. Because if na another person marry this kind zigiri babe, zigiri. Or that one wey already egbe zigiri, iye Kevin now. I know wetin you use the eye see. But as e come be you, e come be angel, e come be queen of England for your eye. Na so e be to you, my brother. Yes. Eyo waye. So not judge am from the other side. Because if another person gets married to this kind of a woman wey don first born for different men, you no let that person rest. See you, mugu. Sometimes if you dey talk, you dey talk out of point. You think say you dey saga me, but you dey saga yourself. You wey look Mama Kevin wey don born for four different men, you say na your angel. Ngwa ma eri ewo. Person wey don go four different men house. Ngwa ma eri ewo. Then you dey call my wife ashawo. Woman wey na me she start to dey born for. From Nora to Etiosa, na me get the four children. Ngwa ashawo no egbe ma ho e. You paint your own white, you paint me black. Now I dey paint you black, now you dey say why I dey paint you black. Uzua. Another face zigiri. Other face zigiri. Ogun ogbera. Babalawo egbe a. Wetin dey your body? You need operation. You and Mama Kevin. You need operation for ekia. Iye Kevin need for womb. Because ekwe na opologbe. If you dey live video, e get do suffer? Or you get do rap, you rap? Or you get do gbala, o gbala yeke. I will see my sexy wife, who are you? Odafe cleaner. Odafe cleaner. Odafe no pe dodo nisan. Odafe zigiri. Ogun gbera. Babalawo egbe a. So, you look me, look Ofioto. You say Ofioto pursue me for Bremen. And you know say, ah, the 2 minutes you make Ofioto wa. But you were in support of Ofioto. You say, "Jesus, Jesus, Jesus." Ofioto, Ofioto, Okwe no give Bremen. Because you be friend. So as he reach Queen Rita, told be my friend. Make I saga her now. What do you expect me to do is to wish her congratulations. The congratulation wey me wish her pay you. What that way? Because they talk about that way. If you not call the cry, say, "Hey, he's 2 years on the agbe." Because the same thing happens to you too. You will look as arrest, look as arrest. You say he's a very beautiful woman. You say as arrest they enjoy for inside poverty. You say as arrest be the best. What are you doing? Because na your friend. But you know say as arrest not be the best. So wetin you dey tell me? Ah, soon. Abola, next time if you dey do this kind of saga, use am dey compare yourself first. Yeah, I compare Igbone. You are not a happy man. Every day you are tired. Are you a happy man? No, you are not a happy man. Calling other people's children your children. Whereby you get prick, you no fit use the prick. Your own na to dey suck kpekus. Ekawe, esuwe. If your prick long, e get one something wey you meet if your prick enter toto. E get one thing wey your prick go meet inside. You know say yeah, you don reach the end of that kpekus. You don reach that part before. I no go deep because my me ropa. Uzuwa. You don reach that part before. Eke weta. Eke weta. Make no aboloko say e get where e go reach, eh? Because you never experience am once. As I talk am now, you say, they no get tie. If I was there, they can say, wait. That one na prick wey long. If you get way, that's the thing go make, that's, you feel am say you don reach the ending of that kpekus. Woman wey you make love to like that cannot leave you. Even if una quarrel for 100 years, e no leave you. Somebody like this Zigiri woman, may God not let me sleep with Mama Kevin. Because not be kind of woman wey I sleep with, I dey happy. Say I sleep with woman. Maybe I just drink now, yeah. Now we go now. Oh, here, go peace, go squirt. Oh, why here, big, big. Oh, the way the Kevin I here. The next one, I'll feel where you kwa. Because there is life after sucking. Why suck up with or when you always now walk away. Not be every time suck sucks. Sometimes they need that hot. That's what kind of love making way you make to woman. You look, you look, you start to dey cry. You can't wait, I kill You not get her. Your prick be like 2 months. Now say you're the fuck them. Oh baby, that is, see am, mugu, that the fake screen for you. Thinking say you dey hit them. The fake screen for you. There is natural scream and there are fake scream. Now the mommy love and Becky do you because you say they do the hammer them. Woman wey dey really collect no go sit tight take dey scream. E no go hear him voice again, but e go dey shout, e dey scream. Before I go remove this my dread, then when I never know my wife, my ex for Belgium, he may remove the dread me. Men wey get dread, if they dey knack woman well, na their dread dey suffer am. I am talking from experience. Ogun Ogbera, you don't understand your body system. You don't go hospital. Who your hospital ni Baba Olawegbe? If you dey knack Mama Kevin well, by now you Kevin for don born. If your prick fit reach that thing, èmi ní ọ̀rọ̀ yẹn pa ọ̀rọ̀ owó ẹ̀, ẹ káwé àṣẹ tí ṣe wá. And you wan come as a man, no move again. Come for inside that thing. Where owó ẹ̀ ní ẹgbẹ́ yà ga ni, he don dey drag with you, make you free am. That as a man, as e dey drag with you, make you free am. No free am o, mumu, Baba Olawegbe. Na that thing dey sweet dey pass. But they go dey zugu. You na as well. Mumu, Jew, you are free, eh? Egbe! I dey expect my twins now in March. Well, as well, you are message to no get we. Hey, no get we the message to. Get it? See, that's why me, I am very careful when I'm outside. 'Cause if I sleep with a woman, I must give you belle. A gift in no me. Since I don't get document, all those I don't buy a blessing, eh? E went so baby, yeah, one more. That's all I be. You don't be making of love. You don't need to go spend 1 hour there. You don't need to spend 20 minutes, 15 minutes is okay. She say na to suck toto only. Why laluwe never? Okay. Why laluwe never? Finish. You just put the ofiomako. You say, "Baby, thank you." They thank your gbera. You fit suck your wife, that one no be anything. But say you wan come dey suck this one, dey suck this one, dey suck this one, e no clear. None of my ex now go fit talk say, you know, you suck me. If you dey, abeg, una draw my leg come outside. Or una use fake account take talk and say, yes, when we dey date, you suck me. But if you are married to a woman, say this one na your wife officially forever, you can suck her. But sucking no be anything. Woman wey you suck, you can't give her hot sex. If una quarrel, 8 o'clock in the morning, house na problem. You don't know wetin dey make am vex. If you smart, you know say no be just because you dey outside since. Emi oya mo. Carry fibroid put for house. Umaga mo kuno one on fibroid. Iye Kevin, oyo ni aya o. Ọmọ na take me August, September, we ri enu gi. Wa re wa wa inwe routine, routine. Gba, ogbo e kia ni o do ago. The Facebook, my baba wey dey smile, baba wey dey smile, no mighty way. No na lue. Mugu, Ozuo, Egwe. Ovie kia we vo seven we. Proud mom not talk am one say, Ugize unye ye na hiyo. We mi kia. Egbo we nu we ye, Omozuo. Ohu asoku we for 1 minute ware. If woman just give you BJ now for 1 minute, you come. My way ware. Man at your BJ. We call ni wa buja ha. Ewe. Isaga gbagba. Owe eberere na u. Omenyo me. Are hospital no ya gba egbo e. Azu o social media no ati no dey. The saga Rita wey don free, abele don free now. Give Rita 1 month, make you see the way she come fine, flat tummy. 'Cause even though you kwe way, okpa ni. Wey no man no fibroid ale ra no wa. Why uve contact? Ozuo, Egwe, Mugu. Akpawa bobo. Wa sun wo. Bo lera wi yu egbe. Idigun ne bere oyan nwere yira wi yu ohun. When e dey another person page, na shame and disgrace. Wow, that's nice. I just know my co-worker. You see this life no balance when I share this video. You understand? Hypocrisy dey worry una. Share this video. Who go tell una the truth? Go be una enemy. A truth or That's why I don't get una friend, because I already una enemy. A truth or So they tell una the truth about myself. A truth or I cannot tell you the truth. Because you now, Ewi, you be friend to Rita Kokobiri. Exactly. Exactly. You understand? So you can't tell Rita the truth. Exactly. Now, so same with you. You cannot tell Piotr the truth. You cannot tell Piotr say if Enoge really see you, Enoge go really beat you for real, for real, for real. But you say Piotr go see me, go beat me. Is that not accolade? You dey give Piotr accolade. You dey tell Piotr say he pursue me for Bremen, and you know Piotr no fit pursue me for Bremen, and you know that's not true. If they really want make problem with me, they know against it. They'll come make problem with me for here. They want really fight me. But you better. So why do you not expect me to saga Queen Rita? Babalawo Egbenogun Gbue. Do you think I look like you that does not know what's friendship? Do you think I look like you that does not know what friendship is all about? But no man at a friendship. Unu, we friendship. Who is your friend on social media? Show me who is your friend. Apart from the one wey you dey fit dey control. Otutu na roye bisire, Ofioto na your mouth for hear am. So sometimes if una dey do this thing, go be like someone dey forget una sef. Asun wo wagbon, baba olawe gbe ogun ogbera. Epa Akobe wish my wife congratulations for document wey dem give am 4 years ago. You say na all of us I say dem give am. No, na my wife dem give document. Now Epa come wish my wife congratulations. How is that your business? How is that your, you know say me and Epa no be friend. Ma go block you when I WhatsApp. Wa sun wo gbera. Say you and Peter na enemy now. If na Ekobete, na him get fibroids, go remove am. Ekobete get fibroids o, that one no dey body, that one, that is belle na fibroids belle o, that one dey there. If na Ekobete go do fibroids remove belle, remove womb so. How? E no give you for two go beat Ekobete today, sha. How? 6 years, that matter go no go finish for your mouth. Why I no beat Ekobete if na Ekobete? Tell me why I no beat am. Person wey dey look for my downfall. Person wey dey pray for me to fail. I can't see am for that condition. Why I no saga am? Erere we kwe gba. Why you dey talk as if say you just dey new dey enter Edo cyberspace? For your mind, na we saga na him o. No, I pray me I no saga Ekobete. I pray, no. I pray me I no saga Ekobete. If na me, Ekobete no saga me. If na me, Ekobete no saga me. Nuwo wa wa gbon babo la egbe. Me and you know. Ewi, me and you know. If na Ekobete, Exactly. If na Atuwari na get fibroids, Yes, wey go operate I'll for saga am. hospital. If na Atuwari be fibroids presenter now, oh God, Ewi, when na you wey me know, you wey me know, you wey me. Ni babo la we gbon mozo. If na Dominion Kia dey this condition, you go saga am. A question I'm asking for my fans wey no understand you. If na Dominion Kia go do this kind thing, Or Avielele no wa, ni supermarket beggar, or na house arrest go do this kind thing, will you come out to talk about it? Shebi you come back with your congratulations. So what are you saying? The Nugita na? So somebody wey me I no get problem. Me I saga am because say she go do fibroid. Wey e be say fibroid dey with you for his house. Awagu eru wa me, me no hear me fibroid here. Gun agbera. Wa sun wunu gba no ari agmo. Abo lara yu egbe. Done. Oh, Purugbeke. Ah, Patariwe. Ah, Tatatoye. Ewi, you go too beat Ekobete. Ewi, you forget say you dey use am dey mock my wife say she get fibroids. She get. Na it be this one so why they show you so. Almost what? Almost what my boy she get. Oh man. Why you use our belle say get belle? We no get belle. Oh, na fibroid. If you get. Yeah, tell me. It says yeah. He get. Why you love like the video na me wa ma. He get. Oh man. No be joke, no be lie. Say I want you. Oh man. He get her. That's why I called the tech with yesterday. She's not supposed to say it out because of you and Dominic no filter. No we come filter. Because these two people, they get or say nyamana tie biebamo till now. Una get, you get. No be joke. As well. Ewe. Where? You forget? You forget the saga wey you do when you dey mock my wife, say my wife get fibroids. You get. Now you come see the presenter wey just get the fibroids. You come dey write congratulations for am. No, Jima Vegbo te Gadaze. The reason why I wish my darling Queen Rita congratulations is because she's my friend and not my enemy. If she's my enemy, that one for be different case entirely. As far as she's my friend, she has never hurt me in any way. Neither have I hurt her in any way. So what do you expect me to do? Now for me to just come across the saga Queen Rita, it pain you. Ye Kevin, ye Ye Kevin, the matter. What you now? If not you now, what you now? Wow, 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 wow. Una thumbs up for me. Wow, my God. You want saga my wife? You say my wife get fibroids. When I sit down, I say, I beg, I beg, I beg. When I sit down, nobody talk. Who dey tell me I beg? Salu boy me. The one wa wa we bona. So almost the way to every go the saga one person, I go the beggar. Una wey be fans. Agbon fi wa gbe sha. Agbon wa settle down wa fi wa ni bo Facebook na. Wa ọmọ wa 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 ibibi wa isoro no be all. Una some of una wey dey follow ọmọ zo wa zuwa. Enwa wa e dey una fit. Ọmọ zo wetin you wan talk now wey you wan okay. Be no itana na Queen Rita no dey alive. Queen Rita Eragmoa. Me wey dey talk to me Eragmoa. Eyota lota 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 marriage, we no know how e take do marriage. He say he don do marriage. People wey dey talk for media, I hear wey marriage na in burial. Everywhere was silent. Now this mugu, na him make up this zingiri babe on their wedding day. Ozuola no guana go mozuo. Na him make up this zingiri. You make up a zingiri. All the money you see on Facebook, mama ti the 100 euro or 200 euro, no man I make up you, Kevin. Why? Why did you do that? Because e don first born for different men, so the marriage no be anything. No, na woman, that's why we call that Atilogun dance. Because we no see where they for ask you or ask Mama Kevin, make they shop the food wey your Obelego family bring come. But lawa gbinu wa song. Omozuo fans, men o ilele yan wa zua. Yan o wa gbe. They be highest mugu. That's why I say, e get one mumu boy the first one. Say na my brother him be. I think my brother won't boa. Mugu. Ewe. You understand? This kind matter. I no dey hear abeg put. You understand? Enogie, instead wey you just cover your mouth, no your talk. You dey mad. You for just keep quiet. You for no just talk. Wa so. May I keep quiet for who? You wey throway prick. Me wey never throway prick. Who suppose keep quiet between me and you? Mamu where? Don't no keke no keep it quiet in Babo Lawegbe. Who suppose keep quiet between me and you? Are you not supposed to keep quiet for me? Based on say me never throw away my prick. You don't even have respect for your seniors. I senior you for age. I senior you for live video. I senior you for prick wey they never throw away. Ogwon gba. My self dignity is intact. My steeze na 100. My self composure na 100. You dey mad? You dey craze? Must everybody see your prick before you come dey answer Frank Omozuo? Egbe abi odawe ma onu tala dia. Man, man, not talk. Sake of say who you be. How when you na gwana gwabira pasun. Or not, or say you want to use and saga that person. You came out categorical to saga my wife. Say my wife get fibroids. Which wife? Now, your lady now come get fibroids. You look my wife from head to toes. Compare am with your how they say we get belle with it. You don't know say na fibroids problem because some say get. Even if my wife get fibroid today, she don born four children for one man. What about Zigiri babe? Zigiri babe wey you go carry wey dey speak Benin. Wey say na from my Agbote family. No wow, na Agbonfe. This one na woman. Saluba beg you, man. Not be because say na saga. Imu. Yet you are away, but yet he married Gbonwa. Even if my wife get fibroid, or yeah, be e no easy. She wants to use and born another one again. Six children. Under how many years? Where Facebook you want to Mama ti we kono. We are talo. Your way dey sa so me. Ye Kevin mo say Eriko Rowell. Hey. Hey, Eriko dey Mama Kevin. Yeah, ya re gbogbo mi ane wa zigbe kariawe. Mugbo. Ozuo. Ewe. Wa gwan wo ni gbo. You know you think. You know why ala no water. Water. Congratulations to Kurita again. He may got that as a video now. You don't know. Infection people say you want for house. Now, even if he gets diamond gold, or yeah, bien, or one of me, but he use am take born for one man. The one wey they call wife born for different men. Yeah, wa gbogbo every blessed day. I will dey remember una, una history, una gist. Before you talk down on people, check yourself. Zigiri baby nuyamu on a fibroid, on a pass one. A pass one swear o. Owó ẹ ní bàbá ńláwọ̀ ẹ̀gbọ́n ògún gbó ẹ. Usun wu no ma bo la we gbe na wa bera wa bijua. You look my wife from head to toes, not from her head to her toes. Look your wife. Which wife? Wey be small pikin. Which wife? Wey you know who dey presentable pass. Which wife? Which wife na wa boa? Which wife? You be mumu o, you know your guess sense at all. You be mugu. You be wetin? You be mugu. Na only me and my wife dey train children. Four children, and all of them na, they still dey babies. My wife go still dress come outside. Even on our wedding day, wey we do for his house for here, oye musi, oye classy. Wezuo, atawe. Edoge, see my wife for method. Wife wey you never give belle. Woman wey you no fit give belle. Woman wey dey use prick of 2 months take dey sleep with. I want your wife Iwebu. A woman that has no shame. A woman that was able to use his own son to look for your hand in marriage. Wo gbera wa sun wa mo.